Hello, a happy day to start a burger. So, see. Going part of the map now, eh? Yep. Did you say Jim? That's it. Did you call Tree Imposter? Yeah. And then. Okay. Oh, we got Claude. Ydw wedi ymwneud â'r gig o hyn. Dyma bar y mawr sydd ti'n gweld. Ie, na fe'n public, na game yn public. OK. Ie. Mae'n cymryd oesoedd y loader. Di adeg ti. Yeah. Main hall. Abby. I said it. Actually, not do I say? Oh my gosh! Don't let me do that. Just speed. Security. Okay, so Sangoad part, yeah. Because this is Guado and stuff. This is Guado's having an event. Oh yeah, I must be.
Felly. Oh, yay! Si data. Fi oedd yn rhedeg un oedd yn neud yr un arall. Pa mae doi person fyna am yr asas? Helo Troxy, fiel. Ti'n neud y sys fyna yn dilyn fi. O na, ti ddim yn dilyn fi dim ond. Oh, oh, beth yw'na? Oh, my gosh. Troxy, helo. Mae'n cool, beth ti'n bod yn yna? Okay, Topsy, ta-ta. Ie, achos mae fy mwy yn newydd. A fel dim ond nhw wedi cael lot o syniadau. Ben. Rhaid ni ti'n mynd i'r GNS i gyda y model. Beth yw'n prynu hwnna? A hwnna, beth yw'n prynu? Beth yw'n bod yn hwn? Fi ddim yn prynu hwnna achos dim un arno. Ie, fi'n bod. Oh, ie. Mae'n edrych yma. Mae'n edrych. Ie? Ie, yn y showers. O, fi fan hyn. Fi'n hyn. Be yma? Fi'n peth yn gwneud fan hyn. Tropsy, dyma ti yma. O, na. Thank you.